Bagi para penghobi ayam, tentunya sudah tidak asing lagi dengan namanya ayam ngorok. Ayam ngorok menjadi salah satu hal yang mengganggu bagi sang pemilik. Karena ayam ngorok mengeluarkan suara seperti mendengkur, dan tidak itu saja, selain mengeluarkan suara yang kurang mengenakan. Kondisi pada ayam juga menurun, ayam tersebut terlihat pucat dan lemas, dan hidung ayam juga akan berlendir. Oleh sebab itu kita harus cepat menangani ayam tersebut, agar ayam lain tidak tertular. Selain untuk menyembuhkan ayam yang ngorok, tentunya kita harus ketahui dulu, apa saja yang dapat menyebabkan ayam ngorok. Agar tidak sering terulang, penyebab ayam ngorok disebabkan oleh bakteri yang berkembang. Oleh sebab itu, para penghobi harus memperhatikan kebersihan pada kandang, tempat pakan dan tempat minum. Dan pastikan kondisi tempat tidak terlalu lembab. Untuk menyembuhkan ayam ngorok, tidaklah terlalu sulit. Bahkan menyembuhkan ayam yang mengalami ngorok, meliputi banyak metode, dan memiliki banyak cara. Untuk cara mengobati ayam ngorok, ialah sebagai berikut. Yang pertama, menggunakan bawang putih. Pada dasarnya, bawang putih ialah salah satu bumbu masakan. Akan tetapi, bawang putih memiliki banyak manfaat jika kita berikan kepada ayam. Salah satunya ialah dapat menyembuhkan ayam yang mengalami ngorok. Selain dapat menyembuhkan ayam ngorok, bawang putih tersebut juga dapat melancarkan pada pencernaan ayam tersebut, sehingga ayam tersebut akan memiliki nafsu makan yang tinggi dan lahap. Cara pemberian bawang putih pada ayam cukup sederhana. Kita hanya membutuhkan satu ruas bawang putih sebesar jari tangan, kemudian diloloskan pada ayam tersebut. Dan berikan 2-3 kali dalam seminggu. Yang kedua, menggunakan jahe. Seperti yang kita ketahui, jahe adalah salah satu tanaman herbal, yang digunakan sebagai pelengkap bumbu dapur, dan sebuah minuman. Namun, jahe juga memiliki banyak khasiat jika diberikan pada ayam. Salah satunya ialah sebagai obat menyembuhkan ayam ngorok. Untuk cara pemberiannya, kita cukup menyiapkan jahe, dan kupas kulit jahe, kemudian dimakankan kepada ayam tersebut. Namun untuk anakan ayam, sebaiknya jahe tersebut direndam pada air, sebagai minuman anakan ayam tersebut. Berikan jahe tersebut 2 kali dalam seminggu. Berikan dengan rutin, sampai ayam tersebut sembuh. Yang ketiga, belimbing wulu. Cara mengobati ayam ngorok, ialah dengan menggunakan belimbing wulu. Belimbing yang biasanya digunakan sebagai sayuran ini bisa dijadikan alternatif untuk mengobati ayam yang sedang sakit. Untuk penggunaan belimbing wulu, kita hanya perlu menyiapkan beberapa belimbing wulu, kemudian diambil sarinya, dan diminumkan kepada ayam tersebut. Untuk pemberiannya, ialah 1 kali dalam 2 hari. Berikan secara rutin sampai ayam sembuh. Nah itu dia, pembahasan tentang menyembuhkan ayam ngorok. Dan semoga video ini bermanfaat buat para peternak maupun penghobi ayam. Salam satu hobi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.